But can I wipe away their tears? You gave me my voice to speak your word, to sing all your praises to those who never heard. With my eyes, I see a need for more availability. I see hearts that have been broken, so many people to be free. Oh, oh, Lord, I'm available to you. Oh, my will I give to you. I'll do what you say do. So use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, Oh, my storage, it is empty, and I am available to you. Oh, I'm giving back to you all the tools you gave to me, Lord. My hands, my ears, my voice, my life, so you can use them as you please. I've emptied out my cup so that you can fill me up. And now I'm free, and I just wanna be available to you, Lord. Oh, oh, Lord, I'm available to you. Oh, my will, I give it to you, Jesus. You will do what you say do. So use me, Lord, to show someone the way and enable me to say my storage is empty and I am available to you. Oh, Lord, I'm available to you. Oh, my will, I give it to you, Jesus. I will do what you say to do. So use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, Lord, my storage it is empty, and I am available to you. Oh, my storage it is empty, and I am available to you. Sera konosí ku Anthony, un tata dediká ku manera míles di mayornan kristian ta eksperenshá e mesun doló di kurason. Su tres yunan adulto a bai for di iglesia. Kada un, bibando ku nan famianan, no ta mustrando niun deseo pa asistí na servisio di iglesia. Pa e inkomodidat di nan yunan, Anthony konstantemente tabata invitá nan pa bin iglesia. i persistentemente tabata papia tokante e peligernan di ta leu for di Dios. Kariñosamente nan tabata pidi nan tata pa stòp di invitá nan pa bin iglesia. Anthony a intensifiká e orashonnan pa su yunan. Miéntras ku e tabata resa un mainta, un skritura partikular a pasa den su mente, Kaminda bo tesoro ta, einan bo kurason tambe lo ta. Mas e resa, mas e vèrs tabata resoná den su mente. Anthony a tuma un desishon firme. Durante un reunion familiar, el a informá su yunan ku el a konsedé nan petishon i lo no insistí pa nan bin iglesia bèk. Pero, tin un kondishon, nan mester debolbé nan diesmo i ofrenda na Dios. Sorprendentemente, e yunan aseptá e akuerdo, pensando ku nan lo no wòrdu molestiá mas ku invitashonnan pa bin iglesia. Pero ku tempu, algu ekstraordinario a pasa. Anthony tabatin e privilegio pa mira su tres yunan bolbe bèk na iglesia. Den e konteksto di e diesmo i ofrenda, Elena White a bisa, Tin negligensia grandi di parti di mayornan den buska pa pone e interes di nan yunan den e kosnan di Dios. I e ta sigui bisando, Den hopi famia, e muchanan ta wòrdu lagá afó for di e asuntu aki komo si fuera nan ta sernan iresponsabel. Segun ku nos ta trata pa protehá e kurason di nos yunan, laga nos motivá nan pa pone Dios i su kousa promé. Laga nos invitá nan pa fervientemente debolbé nan diesmo i ofrendanan di promesa na Señor. Si nan tesoronan ta den shelu, nos por ta asina sigur ku nan kurason tambe lo ta einan. Laga nos tur pone nos deseonan último i Dios promé. Sera konosí ku e. For I know my Redeemer lives, and in the end he will stand on the earth. For I know my Redeemer lives, and in the end he will reign on the earth. Though my flesh may be destroyed, yet with my eyes I will see God. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. Oh, my heart, it yearns within me for the day when Jesus returns. Oh, my heart, it yearns within me for the day when Jesus shall reign. Though my flesh may be destroyed, yet with my eyes I will see God. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. For I know that my Redeemer lives, and I It yearns within me for the day when Jesus shall reign. Though my flesh may be destroyed, yet with my eyes I will see God. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. Ooh. Mm. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. For I know that my Redeemer lives, and I will stand with him on that day. For I know that my E ta bisa asina aki, Kanta un kantika nobo na Señor, kanta na Señor henter mundu, kanta na Señor, bendishoná su nòmber, proklamá e bon nobo di su salbashon dia tras dia, konta di su gloria meimei di e nashonnan, su ochonan Su echonan maravioso meimei di tur e pueblonan. Pasobra Señor ta grandi i digno di ser alabá na tur gran manera. Tambe E mester wòrdu temí mas ku tur dios. Pasobra tur e diosnan di e pueblonan ta ídolo, ma ta Señor a traha e shelunan, splendor i mahestat di su dilanti Fortalesa i bunitesa ta den su santuario. Atribuí na Señor, o famianan di e pueblonan, atribuí na Señor gloria i poder. Amèn. Nos doxologia pa awe mainta ta number dies, nos ta kanta un vèrso. Nos Tata ku na sielo, ku bo nomber ta santifiká. Señor, awe meintu mi ama Señor sabini ku gratitut den bo tèmpel santu, Señor. Rekonosé bo ku e úniko, komo e úniko Dios berdadero, Señor, Kreador di shelu i tera i laman i fonteinnan di awa, Señor. I awe ku nos a bini den bo tèmpel santu, Señor, manera e Skritura ta bisa, Señor, pa kada un ku bini na bo tèmpel, Señor, lo drenta i sali alimentá. Laga e influensia di bo Spiritu Santu, Señor, e presensia di bo Spiritu Santu move den nos pensamentunan, den nos mentenan, tuma kontròl di nos pensamentunan. Manera Bo ta revelá Bo mes atraves di Bo Palabra, Señor. Ku Bo propósito por wòrdu hañá den nos bida, nos ta pidi i gradisí den e presioso nòmber santu di Kristu Hesus. Amèn. Nos himno di adorashon awe mainta ta number 652. Amor na kas. Nos himno di adorashon awe mainta ta wòrdu hañá den 652, Adorashon na kas. Nos ke yama un bon bini pa tur nos adoradornan di Dios den spiritu i bèrdat awe meinta, ku nos a laga nos kosnan atras despues seis dia bin adorá Dios. Tambe nos ke yama bon bini na e social media tambe. Awor nos ta ban lesa Proverbio capítulo 3, 9 i 10. Nos ta pidi kongregashon ku nos por lanta para pa nos alabá. Teksto di meditashon, Proverbio 3, 9 i 10. Tene bochi. E ta bisa, Honra Señor ku bo rikesa i ku e promé fruta di tur bo produktonan. Asina bo magazinanan lo wòrdu yená ku abundansia i bo bakinan di pèrs wendrùif lo basha over di biña nobo. Ku e palabranan aki nos ta bai hasi un palabra di orashon. No, promé ke esei nos ta yama e diákononan pa nan por rekohé e diesmo i ofrenda. Laga nos lanta para, por fabor, pa e lesamentu di e Palabra. Nos ta ñe den Segundo Samuel, capítulo 6, versículo 9 te ku 12. E ta bisa asina aki, Anto David a haña miedu di señor e dia ei, i el a bisa, Kon e arka di señor por yega serka mi? I David no tabata dispuesto pa hiba e arka di señor serka dje den e stat di David, Ma David a hib'é na e kas di Obed-Edom, e geteo. Asina e arka di Dios a keda na e kas di Obed-Edom, e geteo, pa tres luna, i señor a bendishoná Obed-Edom i tur e hendenan di su kas. Awor nan a konta Rei David, bisando, Señor a bendishoná e kas di Obed-Edom i tur loke ta pertenesé na dje, pa motibu di e arka di Dios. I David a bai i a trese e arka di Dios ku alegria for di e kas di Obed-Edom den e stat di David. Amèn, Palabra di Dios. Awor nos ta bai den orashon ku nos ruman Toy Filomena. Nos Tata ku ta na sielu, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká di awor i den tur eternidat. Señor, awe meinta. Nos a apartá nos kosnan pa bin serka bo riba e dia santifiká i ku por santifiká nos ku bo presensia, Señor, ku na momento ku e palabra wòrdu habrí, nos kurason ta habrí pa risibí tur loke Byron ta bai papia ku nos awe meinta. Nos ke pidi un beshon, un bendishon spesial pa e diesmi ofrenda, Señor, pa e por hasi e trabou pa kual bo a encomend'el, Señor. I pordoná nos, Señor, tur nos piká i faltanan, di tal manera, Señor, nos orashon por subi na bo trono di grasia komo esensia di Dios i agradabel, Señor, i ku ora nos sali for djaki, Señor, nos bidanan por ta kambiá, nos por biba pa yuda otronan den tur sentido, Señor. Nos ke gradisí bo pa bo skucha nos orashon i kompletá nos orashon segun ta bo boluntat, den e úniko nòmber santu di Hesus. Amèn. Rumannan, awe mainta nos ta bai skucha nos prome ansiano. Ruman Byron Nisenia ku ta trese palabra pa nos. Dios bendishon'é segun e ta trese palabra pa nos. Danki mi ruman Costa. Feliz sábado un bia mas rumannan. Nos ta sumamente contento cu nos por ta den e cas di di Dios awe mehinta, cas di Señor, cu nos por comparti e palabra awe mehinta. Manera nos sa rumannan, for di djarason nos a cuminsa Ku e siman di familia. Familia nos sa ku ta e base di mas importante di un komunidat. Nos a kuminsá djarason i awe nos ta sigui. Promé ku nos bai den e tema di parti dje famia di hermana Mary Sweeney, e yu muhé Silvia a pidi mi pa mi por a gradisí iglesia pa nan kompañerismo, nan asistensia, Cual ta mama di Natalie cu Swinda cu ta bini nos misa, Natalie Florentina, Swinda Bakmeyer, ruman Mary Sweeney ta tin entiero djadumingo siman pasa kinan. E iglesia a responde grandemente y tabata tin un servicio hopi inspira na honor di gloria di Dios pa e defunto. Dios bendiciona e famia y keda consola bosnan tur, cada un. Dios bendiciona bosnan. Awe mente rumannan, e tema cu nos ta bay tin ta un tema sumamente importante pasobra e ta toca nos tur. Anto di un manera cu e tin replicanan asina importante pa nos bida spiritual y cu hopi bia esakinan ta determina hopi bia con nos ta biba nos bida salbacion y hasta cu por tin influencia di nos salbacion of perdicion. Nos ta reza, nos reza, Nos Tata cu ta na cielo, cu bo nomber sea santifica, Señor, nos kere pidi bo pa bo compaña bo servidor y e pueblo aki tambe, Señor, mientras tanto cu bo palabra ta wordo abri, cu nos ta pasa door dje tema awe meinta, nos ta pidi y gradici den e precioso nomber di Cristo Jesus. Amen. Nos tema di nos sermon awe meinta, hermano. E título di nos sermon ta Famia bibando ku e arka di Dios den kas. Nos a lesa e tèks di meditashon Promé Krónikanan. No, sorry. Sorry. Nos ta den 2 Samuel, versículo 6, versículo 9 te 12. Bo tin riba screen. Nos ta pasa dos kos importante den dje. E tekst di meditashon. 2 Samuel. Mira ke ta bisa, Anto David a haña miedu di Señor e dia ei. Mi kier bisa boso di kua dia e tabata pidiendo kinan. Ora ku e arka aki tabata biniendo stat, tabatin dos buey ku tabata guia e arka. Anto nan a trompeká. Usa ku tabata kanando huntu ku e arka ku tabata guia, ora ku e arka tabata bai lènt, el a bai tene e arka. E homber a kai morto mesora. Anto e ta bisa, Anto David a haña miedu di Señor e dia ei. Kon severo Señor por ta! Pasobra e arka no mester a wòrdu sostené ku man di hende, simbolisando ku ta Dios ta e úniko ku ta guia su ministerio. Anto e ta bisa, I e dia ei, Kon e arka di Señor por yega serka mi? Kòrda bo, ta un miedu a drenta pa e arka di Señor aki. Ki David ta bisa, Kon e arka di Señor por keda den mi kas? Wak, si nos kohe dos tèkstnan anterior, no, e ta bisa den Promé Samuel, kapítulo seis, versíkulo diesnuebe, e ta bisa kon hendenan a bai wak den e arka. Paso e arka aki tabata wòrdu butá den kampo di bataya, derotá tur nashonnan. Tur nashon pagano tabata tin miedu di e arka di e e e pueblo di Israel. Un dia nan a bai wak kiko tin den e arka ei. Tur hende nan a muri, mas 50.000 hende a bai muri despues pa motibu di wakmentu den e arka, ruman. Ta un un arka, un rèspèt i un temor pa e arka di Dios aki. E ta bisa tambe di e historia di Usa ku a tene e arka. Keme nos por maginá nos mes, rumannan, ku David a punta, Kon e arka di Señor por yega serka mi? Laga nos lesa versíkulo dies. E ta bisa, versíkulo dies, Dos Samuel seis, versíkulo dies, nos ta lesa te diesdos. E ta bisa, I David no tabata dispuesto pa hiba e arka di señor serka dje den e stat di David, ma David a hib'é na kas di Obed-Edom e geteo. Nos ta para un ratu aki nan. Para, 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 dies bek. Kiko David no tabata? E no tabata kiko? Dispuesto pa hiba e arka di Señor serka dje. E tabata tin miedu. Ta un hòmber ku ta sirbi Señor, pero e no tabata dispuesto, e tabata tin miedu. E tabata tin miedu. Rumannan, nos tin ki skudriá nos kurasonnan. Pasobra ta e mesun kos, ta e mesun tempu nos ta biba den dje awe. Ora Beibel ta bisa ku huisio a kuminsá pa e kas di Dios, Dios ta skudriá nos kurason diariamente. Ora ku nos bida bai laga nos, no, nos ta muri sea salbá òf pèrdí. Nos huisio ta riba tera ai. Ta p'esei e tema di hustifikashon mei di fe di Kristu nos hustisia pa nos biba bou di hustisia di Kristu i muri bou di dje i haña resurekshon di bida mesora. Anto e ta bisa ku e no tabata ke p'e arka bini serka dje, ma kiko el a hasi? El a hib'é na kas di Obed-Edom e geteo. Laga nos lesa versíkulo diesun awor. Versíkulo diesun. Dos Samuel seis, diesun. Asina e arka di Dios a keda na kas di Obed-Edom e geteo pa tres luna. I Señor a bendishoná Obed-Edom i tur e hendenan di su kas. Ke men e arka di Señor, rumannan, a biba tres luna den kas di Obed-Edom huntu ku tur e hendenan di su kas. Ki un presensia divino den kas! Pero kiko e kos ku David no tabata ke, ke tabata tin miedu? Kiko el a trese? Final di kuenta ki Dios a hasi ku e kas di Edom i tur hendenan di su kas? El a bendishon'é. Bo sa kuantu bia, rumannan, nos ta kita algu ku ta pasa un kompromiso for di nos i desviá bendishonnan fin riba nos? Bo sa kuantu bia ku un tiki esfuerso Dios ta pidi bo algu chikitu? Un ta pa bo hasié, pasobra Dios no tin mester dje koi di bo. Ta pa bo bendishoná bo manera el a bendishoná kas di Edom. Mi tambe, nos tur, rumannan. Hopi bia un kos chikitu ta wòrdu pidí di bo den iglesia. No ku Dios no ta mester dje kos i pa salba un hende, pero Dios ta pidi bo esei no ta pa e por bendishoná bo. Bo ofrenda, nos ofrendanan, nos diesmonan. Nos ta entregá esakinan, ta kanalnan ku Dios ta hasi pa e por bendishoná nos. Dios ta bendishoná tur hendenan di su kas. Ban na versíkulo diesdos awor. Versíkulo diesdos, dos Samuel seis diesdos, Awor nan a konta David, bisando, Señor a bendishoná e kas di Obed-Edom. Ke bende pa saka David su mente for di e miedu di e arka, mustra e bendishon di e arka den kas di Obed-Edom i tur loke ta pertenesé na dje, pa motibu di e arka di Dios. I David a bai i a trese e arka di Dios ku alegria for di kas di Edom den e stat di David. Kende David mester a mira ku e arka a trese bendishon pa e kas di Obed-Edom? E miedu a kita awor el a tres'é na e kas, na e stat di David. Nos a kòrda despues nan a prepará un lugá tambe kaminda e arka a keda binti aña einan. Nos mira, hopi biaha hende ta pensa, rumannan, ku nos no por biba den presensia di Dios. Pasobra nos tin un konsepto hopi bia ku nos mester ta sufisiente bon di nos mes pa pa Dios aseptá nos. Sabi ku ora e presensia di Dios ta huntu ku bo ta e ta transformá bo. E arka di Dios den bo kas ta un bendishon. E palabra di Dios den nos kas rumannan tantu den bo devoshonal di meinta, bo estudio di lès ku bo famia, bo yunan, bo orashon ta un bendishon pa bo kas rumannan. Anto bo sa kiko kiko ta bon dje bendishon? Hopi bia e bendishonnan ki ta habri kaminda pa bo por biba un bida no ku bo ta drenta Reino di Shelu den un manera hopi hopi sigur. Ta manera ku Dios ta habri pa nos por no bai pèrdí ma haña bida eterna. Mesun kos ku ora nos yu, bo sa bo yu ta bai studia, bo ke prepará tur kos pa e studio no frakasá. Ke men di e kosnan ku Dios ta trese ta pa nos bida spiritual no frakasá. Awor, nos sabi ku hopi hende no ta para ketu na hopi kos te ora ku e kos tuma lugá. Bo sa ki hopi bia e hulandesnan ta bisa, grijp your kans, grijp je kans. Gara bo oportunidat pasobra hopi bia kosnan no ta ripití hopi bia bèk di e mesun forma. Anto si kada be nos tin ki warda ora tal ruman hay un bendishon cheko anto ora e ami ta bai busk'é kaminda e bendishon tabata pa bo ke ruman e mes momento ei. Anto bala ki banda e ruman soñ'é ora bo bai kopia lokual ke ruman hasi no tin nada pa bo. Ta p'esei rumannan nos no mester kana patras. Nos mester konfia Dios pasobra tur loke ku Dios pidi bo tin un bendishon su tras. Nos no ta hasi kos pa e bendishon, pero ya nos a konosé Dios kaba. Manera poko di e ruman ta ta bisa, ruman Bakmeyer tin, anto e ta bisa den nos esun djarason, tin un kaminda rumannan, wak nos ta kere den Dios, pero tin un kaminda tambe Señor ku rumannan ku nos mester bisa ku ku mi sa ku Dios ta hasi e koi. Kenny, Mi sa ku Dios ta asina. Esei ta un eksperensia ku nos mester yega na Dios. Awor den nos mensahe di bida familiar, suma tres esaki pa mustra nos rumannan ku pa e hogar por logra tur su máksimo kosnan, e bendishonnan, ta un hogar ku e arka di Señor por biba den dje. Ki nos ta bisa rumannan? Awe e arka no ta ei literalmente manera e tempu pasado, Pero te e kas ku lo risibí tur e bendishonnan ta e kas ku e presensia di Dios por ta den dje. Pasobra e arka tabata representá e presensia di Dios mes. Anto Dios a trese e modelo aki, e modelo di Dios. E modelo di Dios su amor. Nos ta kòrda ku Familia tin dos aspecto como pa nos den e bida cristian. Nos tin nos famianan di carni, di sanger, y nos tin nos famianan den e reino di Dios. Ta por esei nos ta yama otro ruman, brother and sister, hermana cu brother. Ta nos ta yama otro ruman pasobra nos ta rumannan den Cristo, pasobra nos ta reconoce Dios como nos Tata Celestial y nos tur ta su yunan y fuera Dios ta nos Tata, nos tur ta su yunan. Kico nos ta? Nos ta rumannan den Cristo. Asina. Awor si nos wak den Genesis con Dios a establece cos ta. Laga nos banda e buki di Génesis, kapítulo bin, kapítulo dos, versíkulo binti i bintiun. Génesis kapítulo dos, versíkulo binti i bintiun nos ta lesa. Kon Dios a forma e hogar? Génesis kapítulo dos, versíkulo binti i bintiunu. Ok. I e hòmber a duna nòmber na tur bestia di kria i paranan di shelu, i tur bestia di sabana. Ma pa Adam no a wòrdu hañá un ayudadó ku tabata pas kuné. Nos a mira, ora e hòmber ta su so, manera nan ta bisa, ora bo ta bai bo so, bo por bai hopi lié, tòg? Pero e karavana ta bai mas slow, pero e karavana ta krusa henter e desierto, krusa tantu kilometer ke ta bai. Pero un hòmber so sali riba kabai ta zap, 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 e ta bai. Pero e no ta yega mas leu ku e karavana. Ke nos mira bon, Adam por a duna tur bestia nòmber asina lié. Pero ki Dios a mira? Ku e tabata falta un kiko? Yudadó ku ta pas kuné. No lubida e kos aki. Kimen Dios a bai krea un yudadó ku ta pas kuné. No lubida e pida ei. Génesis 2, 20. Dios a krea un yudadó ku ta pas kuné. Versíkulo 21, laga nos bot'é, e ta bisa, Asina Señor Dios a hasi e hòmber pega un soño profundo i el a drumi. E ora ei El a tuma un di su repchinan i a sera e karni na e lugá ei. Esei ta versíkulo 21. El a sera e karni na e lugá ei. Si nos ripara bon, el a tuma e repchi i el a sera e lugá ei. Awor nos ta ban den E parti aki mes, nos ta sigui lesa un tiki mas abou, den versíkulo 22, no, nos lesa versíkulo, I Señor Dios a traha un muhé ku e repchi ku el a tuma for di e hòmber, i el a hasi kiko? Hib'é pa e hòmber. Skucha bon, Dios a traha un ayudo ku ta pas pa e hòmber, anto kiko el a hasi? El a hib'é pa e hòmber. Hopi biaha e hòmber ta pensa ku ta e mester forma un hende muhé ku ta pas p'e. Oh, maar mi por a diseñá e mucha aki manera mi ke. No ta konta, no ta res. Kiko? Dios a hib'é p'e. Ora Dios hib'é p'e, e tabata falta algu? Ke men di e nòmber mester realisá ku ora ku e muhé bini ei, e ta bini kompletamente kla un yudadó pa bo. Ora bo bai purba na kambi'é, bo ta kita e ayudador ke tabata di bo ei. Anto ta posibel nos mester paga tinu bon kon e prinsipio di Dios ta. Awor wak, si nos ripara bon tin algu mas importante kinan. Dios a krea e hòmber di tera. Kiko Dios a bisa e hòmber? Pa e labra e tera, pa e kuida e tera, pa e tera por produsí, tòg? Ke men el a krea for dje tera, e hòmber mester laga e tera produsí e máksimo p'e. E tin ki duna e tera vitamina, e tin ki plug e tera, i fo'i dje tera e ta planta, riba tera e ta planta su matanan, e ta haña su kosecha. Pero awor el a krea e muhé for dje hòmber. Ke mende ora e hòmber ta kuida i ta ta saka for dje tera, awor e muher su kampo, manera e e hòmber su kampo ta e tera, ta e hòmber. Awor e muher a wòrdu krea di e hòmber. Ke mende awor e muher ku ta e ayudo pa e hòmber, e ta logra ku e hòmber ta logra su máksimo potensial den tur kos. Atraves di e muher e ora ei, mesun kos ku e hòmber ta labra e tera pa e tera duna fruta, e muher tambe ku ta e ayudo ta sostené e hòmber den hopi kos pa e hòmber tambe por duna fruta i krese. Ta p'esei nan ta bisa ku as bo mira un hòmber stabil pará pasobra tin un muhé stabil huntu kuné pa yud'é su tras. Por ta por laga ta por ta ta su kasá, su mama, tur hende. Pasobra wak rumannan, ta ken a kuida nos, ta ken a lanta hende hòmber? Hende muhé. Ta nan a tene nos den brasa, a laba nos kurpa fe chikitu, bòlt, bo sa ki men di limpia, ke nan konosé nos di chikitu. Anto paso Dios a buta nan pa ta e ayudo pa nos. Awor, kòrda bon, awor e muhé ta bai haña yu. Ora e muhé haña yu, ke mindi e yunan su kampo pa haña kos di dje ta e mama, e pareha. Ta p'esei hopi yu ta hasi e fout di kere ku nan no tin nada di siña fe for di nan mama ku nan tata. Pero e sekuensia ta keda mesun kos, mesun kos ku e hòmber ta laga e tera produsí, e muher ta laga e hòmber produsí, e yunan mester laga e mayornan produsí pa nan. Bo sa kuantu mayor tin gana di duna nan yunan informashon pero yunan no ke? Nan tin gana pa duna e yunan tur materialnan bon pa bida, pero e yu no ke, e yu ke tende nada. Esei ta un parti, rumannan, ku mester hasi e hobentut, hasi muchanan konsiente ku Dios su sekuensia no ta kambia. Ta bisa la bisa, Hora bo tata i bo mama pa bo dianan ta largu riba e tera ku Dios a duna bo. Awor, importante e sekuensia aki. Nos a mira kon Dios a hasi e kosnan. Dios su sekuensia. Awor den buki di Promé Korintionan 13, Dios a puta poko kos mas importante ku ta konta pa familia, rumannan. Hopi biaha hende ta kohe kon aki, bo te den pareha so, anto kuminsá diskutí riba dje. E esensia ta den famia. Promé Korintionan 13, nos te versíkulo, nos ta paga un versíkulo, mi ta kuminsá na kuater, pero e ta kuminsá bisa promé, so e promé partinan nos por usa nan tambe, pero mirando e tempu nos ta habri nan un tiki, nos no por habri tur kos. Pasobra den promé e ta sali bisa bo, no? Nos ta resumí e promé vèrsnan entre un te kuater, Ni maske bo duna bo bida, bo, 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 whatever ku bo hasi, si bo no tin amor, e no ta, e no ta konta. E ta bisa, Maske mi papia lenga di hende i di angel, ma mi no tin amor, mi a bira manera un gong ku ta zona òf un simbal ku ta, ta rasoná. I si mi tin don di profesia i ta komprondé tur misterio i tur konosementu, i si mi tin tur fe pa kita serunan for di nan lugá, ma mi no tin amor, mi no ta nada. Si mi duna tur mi propiedat pa duna pobernan pa kome, i si mi entregá mi kurpa pa wòrdu kimá, ma mi no tin amor, esei no ta sirbi mi di nada. Ta ko grandi ta bisa, no mi kurpa bordo kimá. No tin nada mas grandi ke koi praktikamente. Ta Dios. Pero si ni esei no ta yuda si bo no tin amor. Awor ban den versíkulo kuater. Ban den versíkulo kuater. Kiko ta bisa? Promé Korintios vers Amor tin kiko? Pasenshi. Rumannan, mester tin pasenshi den e famia di Dios. Pasobra hopi bia sin sin pasenshi no nos ta kana dilanti, nos ta tene les awey. Manera Dios ta bisa, bo ta brua kos. Tin ora nos ta rabia bai bisa un kos, kaminda ya Dios a kuminsá ya banda, ya nos a brua kos, e kos ta bira difísil. Mester tin pasenshi meimei dje pueblo di Dios. Amor ta kariñoso. Nos mester papia di un manera ku hende ta keda ku kurason habrí pa skucha bo. Pasobra por ta bo ta bin bisa un bèrdat mes, pero e manera ku nos a yega, ya hende a blòkia kaba e no ta kla pa sigui skucha nos mes. Ke mende nos mester ta kariñoso. E ta bisa amor no ta yalurs. Ora nos ta den un famia huntu, wak bon, pasobra Dios ta bisa mi ta un Dios yalurs, pero wak bon, ora nos Dios ta yalurs versus, pero akorda bo nos ta den e pueblo akinan, nos tur onderling, e no ke pa nos ta yalurs, tuma kos pa nos mes, tur kos ta pa nos mes, of esei mi ta rabia paso nan no a duna mi e atenshon nesesario, no, nos tur mester ta normal, hopi bia ta parse ku bo no ta haña e atenshon. Bo sa ku hopi biano un predikador tambe ta bisa, M'a bisa un kos masha importante, tur hende a keda ketu. Pero bo sa ku ora nan keda ketu i tur ora nan a skucha un mamion? Por ta bo ta pensa ora nan bisa amen, mi a bisa un kos bon. Pero no, trankilo, paso manera e ta bisa no, amor no ta yalurs, no pensa ku nada pa bo mes. Amor no ta gaba. Nos ta kita gaba tòg. Wak, bo por hasi un kos bon, pero fuera bo kuminsá gab'é, ya bo daña tur kos kaba. Anto hopi bia rumannan, e gabamentu ta kita un kos bon pa sigui kana. Bo ripará hopi bia ta tin un kos bon, pero el a keda na un kos bon so. E kos no a krese, e kos no a sigui, pasobra nos hasi tantu énfasis riba e kos. Kuantu ku un apertura asina grandi, Ha, limpia kura asina grandi, hasi tur ko, na buurtcentrum tur ko, buta un aktividat, tur hende a gabe ko i despues dos tres luna, vèlta tur na yerba atrobe, buurtcentrum na yerba. Paso a bai dis pa gaba, pa bin dilanti televishon, haña rekonosementu, pero e propósito mes no t'ei. Ke men di, no enfatisá riba e gabamentu, pero enfatisá pa e proseso, e kanamentu, e trahamentu tras di kòrtina. T'esei t'esnan ku ta buta kosnan, manera nos ta bisa, e karbon pa e kosnan sigui kana. I no ta arogante. Arogante hopi bia, wak, tin ora bo sa un kos mas mihó, mi sa e koe bon bon. Fe ora hende ta bini ya, mi sa kaba ke koe hende ta bai bisa mi, N ta bai buta nada si ke koe ku mi sa aki. Kende ta mi teo mi ta bai para ki hende aki. Esei ta arogante. Hopi bia un hende arogante ta wende ku hopi konosementu, ta wende hopi konosementu, pero e no ta kla fi trempan e ta kuminsá blòkia pasobra e ta pensa mi no ta bai siña nada for dje esakinan, anto e ta hiba un houding, anto hende ta keda leu for dje, anto esei ta laga ku e famia no ta sano. Ban, nos ta sigui mas dilanti, versíkulo sinku, E no ta kompará su mes, komportá su mes indesente. Nos a mira, hopi bia un hende por tin rason, pero debí ku el a bira indesente, el a pèrdè rason. Ta kuantu bia bo ta mira hende ku e polisnan a bui bai kuné? Ora bo skisi sora bo ta bisa, pero ta ku abuso nan hasi ki hòmber? Pero ata polisnan a bai kuné. Paso ora ku e ku abuso a pasa, loke el a para trankil, laga e ku wòrdu reshta, el a bai hasi ku, anto kiko ta pasa? E ta bira e víktima. Ke mende den un famia rumannan semper bai purba keda desente. Paso hopi bia no ta asuntu di desente no ta asuntu di tin rason of no. Sea bo tin rason of no, bo keda desente e ta mas mihó e si ta promove unidat den den kos. Anto hopi bia tambe si un hende hasi algu robes mes, un hende keda desente bo ta ripara ku e ta duna mas porta habrí pa rekonsiliashon. Anto e ta bisa tambe e otro, e no ta buska su propio interes. Nos sabi, rumannan, manera ora e iglesia kristian a kuminsá, kiko tabata un dje base di su kresementonan den Echonan dos? Nos ta kòrda? Nan tabata tin tur kos en komun, nan tabata parti tur loke ku nan tin. Aha, su propio interes. Nos mester laga nos propio, paso Manera mi tata semper ta bisa, den mundu aki bo no a trese nada i bo no ta bai ku nada. Ke mende no laga nos buska nos propio interes, pero interes pa nos tur por sirbi Dios i por gana cielo. E no ta wordu provoká. Bo sa ku si bo ta un hende ku por wordu provoká, hende sa bo mon ki ora e ta bai buta bo rabia. Ke mende por ta el a ripará ku e no gusta bo, el a tin ke envidia riba bo, e ta manda algu. E ta provoká bo. Ke men di e no ta wòrdu provoká. Nos mester sòri, manera nos a bisa pa no laga hende ripará ku nos no ta tin ánimo òf algu di esei. Manera ki dia nos a yega, un bia nos a yega, anto pastor ta bira, e ta bisa no, wak, ora mi yega si e kongregashon si ta tres hende tin òf ta shen hende tin, mi ánimo ta keda mesun kos. Nos ta bisa amèn. Ke men di, Wak, nada no mester kambia nos. No pasobra tin hende, awor mi ta bula, ta grita, tres hende, mi ta pará tur fadá, ta puntra mi otro hendenan ta. No. Kiko ku nos hasi, rumannan, nos mester hasié ku tur nos ánimo. I nada no ta provoká nos. Anto, e no ta warda renkor. Nos sabi tambe hopi biaha ta bisa ku sí, Dios ta pordoná, pero ya, ami ta pordoná, pero mi ta lubidá. Mi ta kiko? Ok, bo por keda sin lubida, pero rencor ta otro cos. Rencor ta e forma di bo ke paga bek of bo ke soluciona e cos na bo manera. Nos mester siña laga bai. Mi ta bisa hopi dje frase mi tata ta bisa semper, e ta bisa, laga bai pa bo ta los. Ta su frase semper ta bisa. E ta bisa, e ta ta pronunciando hopi, mi ta scucha e ta papia kinan. Anto e ta ta bisa nan, mi ruman laga bai pa bo ta los. Pasobra si bo prepara bo, si bo si bo tin un cobra bia, bo ta tene e coy no, bo no ta los. Anke e coy ta fout, e coy ta tene, bo ta los. Ora bo laga bai no, bo laga di paden bai, ora bo ta bira los. Laga nos ban den versiculo seis. E ta bisa, E no ta regosihá den inhustisia. Wak, anke un hende por ta hende tin su kosnan fout ku den. Ora algu, bo tin vèrs bèk, bo tin vèrs bèk. Alke, ora algu inhustisia pasa, rumannan, bo no mester sinti goso di dje. Anke un hende tabata fout, nan a hasi algu inhustu kuné, nos no mester regosihá den inhustisia. Por ta ta wende apresiá òf por ta hende ta despresiá mes. Si algu inhustu pasa kuné, nos no mester bira kontentu ku esei. Nos mester yuda pa. Hustisia semper prevalesé. Esun otro ta bisa, Ma ta regosihá den bèrdat. E bèrdat. Nos ta lesa versíkulo shete. E ta bisa, Awor e parti aki, rumannan, skucha bon, Tur kos e ta tapa, tur kos e ta kere, tur kos e ta spera, tur kos e ta soportá. Nos sabi rumannan ora bo ta bisa tur hende ta bai extremo mesora. Si mi bisa bo mi por hinsa tur kilo, bo ta bai kohe sinku kilo bin duna mi? Bo ta kohe manda un treshen kilo bin duna mi anto pa mustra mi ku mi no por hinsa pasobra mi a bisa tur, to? Asina bo tende kuenta di tur ta bai extremo mesora. Tur kos e ta tapa. Osea, Dios a duna nos un lès, no, di e pareha di kual Hesus a bini. Ma asta ku e tèkstnan aki, no? Si nos kue den Mateo unu, versíkulo diesocho i diesnuebe. Oh, mi ora a yega aki. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta bis'é numa. Ora ku ora ku Maria tabata na e estado, kòrda bon, Hosé no tabata tin relashon kuné, no a drumi kuné. Su frei ta na estado. Bo sa ku mi ta bisa, ama blòki, ama bai lag'é kaba. Hosé ke Hosé a hasi? Hosé a keda trankilo i e tabata plania pa bandon'é na sekreto. El a tapa e kos. E no kue mand'é tur kaminda, kue tur hende bisa, Ah, e muhé ta ta kere ta masha tal. No, el a tapa e kos, rumannan. Tur kos. E te na ekstremo. Den e bida, den e bida kasá di pareha, no, nan ta konsiderá esei di e mucha kosa di mas ekstremo. Un pareha ta huntu, anto e muhé a yega na estado di un otro hende. Den e kaso aki, nan no ta den relashon nunka, Maria tabata na estado, pero Hosé no a but'é na bèrgwensa. Bo ta haña den Mateo, Mateo unu, diesocho, diesnuebe. E no a but'é. Anto kiko pasa? Pasó el a keda ketu, e no a bai hasi redu, e no a keme koe. Mira aki, mesora ki Dios ta hasi, Dios a manda un angel. Ke ta bisa? Tur kos e ta kere. Anto ora nos a mira ku e angel a bis'é ku bo kasá, bo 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 enamorada, Maria, ta na esun komprometé, nan tabata komprometé pa kasa, ta spera un yu, Hesus. Kiko e ta bisa? José a lanta mesora i a regel tur kos pa Maria. Pasobra kiko el a hasi? El a kere. Bo pensa ku hende no ta pasa ta kon zomar. Hende por keda sin kere kon nan. Bo tende sin kere angel ya bai laga e muher zundra bai ta tende ni angel ni nada. Pero kiko el a hasi? El a tapa tur kos den famia. Tin ora bo ta tende tal kos a pasa tal hoben. Ke ta kuminsá share koe. Ey, bo tende ke muchacha ta na estado? Kiko kiko? Bo tende kiko kiko? No, keda ketu, laga Dios obra. Te ora bo no sa ku e kos ta, pasobra por ta Dios tin propósitonan mas grandi den futuro ku e mucha ei. Anto e ta bisa, Por kiko el a tapa kos? Ora e angel a bini, kiko el a hasi? El a kere e angel, tur kos. Anto kiko e ta bisa tambe? Despues di bin, kiko el a hasi? Tur kos e ta spera. E ta bisa tambe, no, ku José a spera. E no a tene relashon ku Maria. Nan a ser. Am spera e yu i el a soportá tur kos. I final di kuenta nos ta kòrda, ha, e yu a nase, Hosé a dun'é e nòmber Hesus, kual ta nifiká, Lo bo yama su nòmber Hesus pasobra e lo salba su pueblo di nan pikánan. Nos a mira e parti último ekstremo aki, ku hopi bia iglesianan ta wòrdu separá for di otro. Hogar ta wòrdu separá for di otronan, asta na nan e último tres kosnan aki tin bendishon den nan. Basta, rumannan, nos konfia Dios, pasobra Dios a hasi e milager di mas grandi den den e hòmber aki. E hòmber a kere Dios, el a tapa e asuntu, el a kere e angel, el a spera riba Señor. Hopi bia, rumannan, Dios ta duna kada rumannan prueba pa nan por salba. Mi por sinta un mira un ruman pasa den un prueba, bisa ta ki klase kristian e ta ke ta hañ'é den e kosnan ei. Kaminda Dios ta bisa ta formando hende pa su reino. Nos mester ta kuidadoso, rumannan, pa nos tapa e kosnan. Kere e ruman bisa bo ruman tal i tal kos, bo bai hasi pa tal kos, kere, no keda kemando den bo kabes. Un skritura ta mustra tambe no ku hopi hende a keda akusá Salomon pa e kantidat di konkubina. Dios mes a mustra nan, Stòp pa boso no bai pèrdí pa motibu ku boso ta wak e konkubinanan di Salomon. Pasobra Salomon ta un hòmber salbá. Hopi biaha hende no por por keda wak frakasonan di otro hiba nan mes na pèrdishon kaminda ya Dios a salba hende nan. Ta ta seya na seya nan den su reino ku e pruebanan ku nan a pasa den. Dios bendishoná boso rumannan. Manera nos keda firme i fiel, manera e arka a para den kas di Obed-Edom ku su famia, rumannan, ku nos tambe ta kristiannan ku ta kere Dios i konfia Dios, pasobra Dios lo bendishoná nos final di kuenta ku e don di bida eterna. Dios bendishoná kada un di boso. Humana, nos ta yama danki na nos prome ansiano ku a trese asina un dushi predikashi pa nos i pa mi parte por a sigui bai. Dios bendishoné i ki iglesia ta bisa? Amen. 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 Kesaki nos ta bai kanta awor 248. O mi stima Hesus. Nos Tata ku na sielo, ku nomber ser santifiká, Señor bo yama, Señor, nos ta gradisí bo ku bo ta revelá bo mes, bo amor, bo grasia, bo miserikòrdia atraves di bo Skritura, pa asina hòmber i muhernan por yega na bo pia, aseptá bo komo nan Salbador personal, entregá nan bida na Kristu i wòrdu salbá den bo Reino. Bendishoná nos, kada un akinan ku a risibí e yamada, Señor. Laga ku kada un di nos ta un testimonio bibu, un disipel fiel di bo, Señor, atraves di kual e mensahe por yega na mas hende, Señor, pa enkontrá bo un relashon korekto ku bo, Señor, i por wòrdu salbá. Laga kada un ku tabata akinan awe-mente, Señor, por keda ku bo pas, amor, bo grasia. Nos ta pidi gradisí tur esakinan den amor Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Victorioso, bonita, fuerte no era.